Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu syahidun 'ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul. Fa idza jaa'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuslamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma syaa Allah. Likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa imma nuriyannaka lan ana kalane meruhna sapa ingsun, ngekeki weruh sapa ingsun. Ka ing sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idhamu nuni in utaini ngedhomno nuni in asyartiyati kang basa sartiyah fi ma idhamno ing dalem ma al majidati kang den tambahno. Nuriyan naka meneruhno temen ingsun ka ing sira Muhammad ba'dal ladzi ing sebagiane perkara naiduhum kang wis ngancamno sapa ingsun hum ing kufar bihi kelawan ladzi minal azabi saking siksa fi hayatika ing dalem ijak uripe sira Muhammad wa jawabu syarti te jawab syarat mahwifun den buang fazaka fal amru zahirun fazaka mongko utawi urusan dadi jelas. Maksud jelas benere janjine Allah. Aw natawaffayan naka utawa maringi kapundhut ingsun ka ing sira Muhammad. Qabla ta'dzibihim sedurunge den siksane kufar. Tofa ilaina mongko ning gone ingsun Allah marjium te baline kufar. Tumma wa mongko nuli te Allah syahidun dat sing mirsani muttali untuk sidat sing mirsani. Alama ing atase perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa kufar. Min tadzibihim sangking oleh mendustakan kufar wa kufrihim lan kekafirane kufar. Fayu adzibuhum mongko nyiksa sapa Allah hum ing kufar asyadal azab iklan banget siksa. Walikulli ummatir rasul lan iku tetep kedue saben-saben umat. Minal umami sanging pira-pira umat sing dhisik, rasulun utawi ana rasul utawa ana utusan. Fa idza jaa mongko ing dalem nalikane teka sapa rasuluhum sapa utusane umam ilaihim maring umam. Fa kadzabuhu mongko mendustakan sapa al umam ing rasul. Kudia mongko den putus sapa benagum antarane umam niku bil qisti kelawan adil. Ai bil adil tegese kelawan adil. Fa yu'adzabu mongko den siksa sapa al umam mayunati lan nyelametna sapa Allah ar-rasul ing rasul. Waman lan wong sedekah kang benerno sapa mandu ing rasul. Wa hum halate wong akeh la ilamu na ora jenengane kaya sapa ngakeh bita'dzibihim kelawan nyiksa ning wong akeh ning umat biwiri jurmin macane bidomil jin biwiri jurmin lan tanpa dosa. Nah jurmin itu fisik materi biwiri jurmin lan tanpa dosa. Pakadari ka mongko kaya mengkono inja rasul wa ta'dzibil kafirin naf'alu nglakoni ingsun biha ula iklan mengkono kufar. Waya kulo nalan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah ancaman lil azabi maring siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiki nayu bener kabeh fi hadzal wa'di. Kul ngucap sira Muhammad la amliku li nafsi. La amliku ora mateni sapa ingsun ora miliki sapa ingsun li nafsi maring awak dhewe ingsun teron ing kebahayaan. Atfa'u kan iso nolak ingsun lu ing dor. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Ajli buhu kang iso narik ingsun bu ing naf'u. Ilama kecuali perkara sae kang ngersakno sapa Allah. Ayu qadironi ento nakdir sapa wone ingsun alaihi ing atase masyaallah. Pakai pamoko hale kaya apa amliku miliki ingsun nak maring sira kabeh kulo lan azabi ing tumibane siksa. Likulli ummatin ajal. Likuli umaten ing kedue saben-saben umat ajalun uta mangsa mudatun tegese mangsa maklumatun kang wis den tentokno. Lihalakihim kedue rusake umat. Idza jaa nalikane teka apa alihum apa ajale umat pala tak suruh namung ora padha iso mundur sapa umat. Ya ta'akharu nate tegese ora iso mundur sapa umat anu sanging ajal saatan ing sak detik utawa sak mangsa. Wala takdimu lan ora iso ndisi sapa umat ya taqaddamu nate tegese ndisi sapa umat alih ing atase ajal. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum
nyeritakno sira kabeh asbiruni tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun. In atakum dipare teko kuming sira kabeh apa ada guru apa siksane Allah, ay Allah tegese siksane Allah. Bayatan ing dalam wektu bengi, lailan tegese ing dalam wektu bengi. Awana haran utawa ing dalam wektu rino. Madza yasta'jilu minhul muslimun. Madza krana apa ayu sen tegese krana apa yasta'jilu gawe kesusu minggu sanging azab. Ail azabi tegese gawe siksa sapa al muslimuna pira-pira pendosa il musyrikuna tegese pira-pira musyrik. Fihi ku tetep ing dalam dawa al muslimun wa zahiri utawa ing letakno isim zahir mau di al mutmaring panggonan isim zahir. Wa jumlatul istifham te jumlah istifham jawab syarti dadi jawab syarat. Kakauli kakau dene pengucap sira idza ataitu kama zatutini nalikane teko ingsun kang sira madha ing apa tutini maringi sira ning ingsun. Wal muradu te perkara kang dikersakno bi bil istifham atahwil iku gawe agung gawe prahara. Ai ma a'zama mastajaluhu. Ma tegese agung banget utawa ma tegese apa agama iku gedhekno apa ma. Betapa gerangan ya bahasa ma ing apa wae istajalu kang mensegerakan sapa kufar ku ing ma. Atumma idza ma waqa'a ana ta nalikane ento tumiba apa azab halal tegese tumiba apa azab dikum kan sira kabeh amantu ana ta dadi iman sira kabeh bihi kelawan Allah ay Allah awil azab itu kowe lagi percaya siksa indal nuzuli nalikane turune azab wal hamzatu te hamzah iku ingkar takhiri krana ngingkarno takhir fala ibalu mongko ora den tampa apa iman mingkum sing sira kabeh wa yuqalu lan den ucapno lakum mari sira kabeh apa dawuh ngene al ana wa qad kuntum bihi tastajilun al ana sang kata al ana ana ta ing dalam saiki tuk minuna iman sira kabeh utawa kot kuntum khali teman-teman ana sira kabeh bihi kelawan adab iku tastajiluna iku njaluk cepet sira kabeh istihzaan kelawan ngenyek tumaqila mongkon li den ucapno lil ladina kedhe ngake lamu kang zalim sapa ladina zuku adabal khulud zuku ngiji pono sira kabeh adabal khulfi ing siksa keabadian Aila dikse perkara takhluduna kang lanjung sira kabeh ing dalam dasfal. Pihi ing dalam ladi hal matu jawana tegese ora den wales sira kabeh illa jazaan. Kecuali piwales bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh taksi guna nglakoni sira kabeh. Wa yastambiuna ka ahakun. Lan jaluk padha kabar sapa kufar ka ing sira. Yastaghfiruna ka tegese jaluk kabar sapa kufar ka ing sira ahakun. Ana ta iku nyata gua ute azab. Tegese perkara wa atana kang janjeni sira Muhammad nak ing kita bihi lan mamnal azab bisa ing siksa wal ba'si lan tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad utawi azab ku mesti terjadi. Naam tegese ya. Warobi demi pangeran ingsun. Inna satane azab la hakun niku yektine terjadi, yektine nyata. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh iku mu'jizina kelan wong sing iso nglamahno kabeh. Bifaitina tegese wong sing nglamahno kabeh al azab ing siksa. Walau anak dikiri nafsin, menurut terang. Wa imma nuriyan naka ba'dol ladzi na'iduhum aw natawaffayan naka fa ilaina marji'uhum summa wallahu syahidun ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul fa idza ja'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini kalau terangkan ya. Wa imma nuriyan naka ba'dal ladina aidu. Masalah geopolitik yang bahwa Nabi hidup di Mekah ngaku jadi Nabi. Jadi Nabi memproklamirkan diri sebagai Nabi. Setiap Nabi yang mengumumkan diri sebagai Nabi, memproklamirkan diri sebagai Nabi, itu ciri utamanya kebenaran itu harus diterima. Ya, kebenaran harus diterima. Jika tidak, maka akan ada azab. Kata zaman Nabi Nuh, ketika kebenaran ditolak, wonten banjir bandang. Zaman kaum Ad, kaum Samud, wonten gempa. Terus zaman wonten. Jadi ciri utama kenabian itu membawa kebenaran. Jika ditolak, maka pasti ada azab. Dan itu ciri-ciri nubuah sebelum Nabi Muhammad. Ini ku dimulai Nabi Nuh wonten banjir bandang, kaum Ad wonten sayhah wahidah, ini ku wonten gempa besar dan seterusnya. Tapi untuk Nabi Muhammad, ciri ini itu tidak harus. Ciri bahwa penolak kebenaran itu disiksa tidak harus. Ini ruang tenang.
Sebab itu ketika berkali-kali Nabi Muhammad digorohno mbek wong kafir, dianggap pendusta, dianggap ngaku nabi, dianggap ra bener. Beberapa kali itu pula malaikat Jibril nawani mat umpama gunung seputar Mekah tak angkat tak brekno ning kaummu piye. Dari Nabi Muhammad ojo Jibril. Wong-wong ora nampa aku dadi nabi mergo ora paham. Jadi ora usah rusak. Allah masih kami fa inna nabo ayat. Sehingga Nabi Muhammad dianggap Rasulur Rahmah, Rasul yang penuh rahmat. Mergo awal dakwah digoroi terus, ketika mau ada azab, mboten azab. Ini mboten apa? Tapi nak dipikir, sebetulnya Nabi Muhammad itu mboten Rasul Rahmat dengan arti mitos utawi kultus sih mboten. Memang teori dakwah ya harus demikian. Nak Nabi Muhammad dikabulno ketika para pendusta itu disiksa dimusnahkan. Nabi Muhammad raja dadi nabi, apa nabi itu? Paham? Mulane Nabi Nuh niku nabi ulul azmi. Nggih, nabi 5 ulul azmi Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi sinten Muhammad. Nabi Nuh termasuk Nabi Ulil Azmi, nabi-nabi sing dianggap duwe kelas yang beda dengan umumnya para nabi, disebut Nabi Ulul Azmi. Tapi Nabi Nuh dianggap gagal, dianggap tidak jadi syariat saat masuk no kaume dintekno total. Ini ku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin anapa dayara innaka intazar dumidillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Gusti timbang tak dakwahi ra tawanut pun jenengan habiskan. Ya, dintakno. Dintakno kecuali wong 80 sing derek sak prau kalian Nabi napa? Nuh. Jadi generasi manusia itu pernah habis zaman Nabi Nuh. Jadi manusia yang sekarang itu generasi kedua. Sebab niku kula jenengan iki mboten Bani Adam istilah Quran. Mergo Bani Adam wis entek zaman Nabi napa? Nuh. Malane tenggere surat Isra generasi yang sekarang disebut zurriyataman hamalna ma'nu. Karena zuriyah yang sekarang itu bukan zuriyah Bani Adam, dianggap fase kedua. Nggih, dianggap napa? Fase kedua. Malane teng surat Isra disebut napa? Zurriyataman hamalna ma'nu. Jadi zuriyah yang sekarang adalah zuriyah yang selamat zaman prahara banjir napa? Bandang disebut zurriyatan man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakur. Barang tak total Nabi Nuh namun gadah binaan yang 80. Niku kila artikan anu seputar Irak, awar Musul seputar Irak, wonten sing darani kawasan Palestina, pokoke ora ning Wonokromo, pokoke ora ning pokoke wasawat alal judi niku judi niku kawasan Musul, daerah Irak ngantos dugi Palestina. Sami dengan daerah Babylon, Babil Habil. Niku daerah-daerah timpaan adat. Ya daerah-daerah timpaan adat, daerah prahara. Mulai dari ulama-ulama tafsir, nak Irak itu damai, itu nyulayani sejarah. Mereka mulai dhisik nggone buaan setan, buaan bekejen niku napa? Ya. Kula nu gadah kitab kuno. Ini bukan kiai ini kitab kuno. Niku kula cerita-cerita sing asli, maksudnya ditulis sebelum terjadi, ditulis sebelum napa? Terjadi. Zaman Sayyid Husain niku Rabi bin Ali. Ali perang Kiyam Muawiyah. Mergo kiai ora pati iso ngakali. Jadi kalah kalah. Muawiyah pinter napa? Ngakali. Wong sanake presiden. Dene wis pinter cara trik-trik menapa? Walhasil Ali Kiyam Sayyid Hasan harusnya mimpin perang menggantikan bapaknya. Sayyid Hasan tidak mau, diarani amul istimah tahun rekonsiliasi. Sayyid Husain tidak mau. Ketika penduduk Kufah, ini sampai ngerti sejarah, penduduk Kufah itu dari Irak. Rian Irak ini setelah Kufah, kalian apa? Basra. Penduduk Kufah menawarkan Sayyid Husain untuk pindah ke Kufah. Dan beliau akan diproklamirkan sebagai khalifah tandingan nanti sinten Yazid. Mereka Ali pun ganti generasi Husain, Muawiyah pun jadi generasi apa? Yazid. Sayyid Husain konsultasi kalian Ibnu Abbas paman. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Mereka Muhammad bin Abdullah
Nggih, niku dulure Sayyid Abbas. Berarti Kanjeng Nabi kalian Abbas misanan, nggih. Berarti Sayyid Husain nak manggil paman, nggih. Paman napa? Misanan. Ngertos. Terus jare Ibnu Abbas merujuk sejarah Yabna Ammi al-Kufah latasi. Wong Kufah ora tau jujur. Nah niku Ibnu Abbas ngendikan ngoten dari tafsir-tafsir mergo dhisik-dhisike wong Irak itu turunan wong Babylon, kota sihir, kota sihir. Dene Quran disebut Babila Haruta napa? Generasi sihir niku entek niku terakhir sing menangi niku Sayyidah Aisyah. Besaman roh ilmu klenik. Kula nu duwe kitab kuno sing setengah-setengah klenik. Nek tak jane kula dukun nggih saged. Tapi keyakinan kula dukun niku haram. Mergi kula boten Wahabi dadi nak ngukumi haram. Cara kula Wahabi nak ngukumi sihir. Paham nggih? Nak cara kula NU ora melok-melok. Jadi hukum iki khas dhewe-dhewe. Wahabi nak darani barang salah ku syirik, khurafat, bid'ah. Nah, ahli sunnah fikih nak darani senane haram, bid halal. Yang kerja haram gitu kok. Nah, khase kultur kita niku mboten derek. Teng Babylon sing diceritakno Quran, wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sama tak didono asal usul ilmu sihir. Ilmu sihir sami kalian keramat, sami kalian mukjizat. Podo-podo nganggo akal awal. Kula praktekno niku saged, maksudnya dukun ngoten asline saged. Tapi wong keyakinan kula haram nggih akhirnya ra iso. Jadi tapi saged. Bersamaan ngerti ra kiai itu mulai dari kiai itu rata-rata jaduk-jaduk. Katene niku nggih pancen kudune jaduk. Wah. Lalu kalau wani mlempuk mergo ngrasa Babylon niku kota sihir. Nabi Sulaiman riyen manggen teng Zion teng kawasan Palestina, tapi ilmu sihir itu dipendem teng Babylon. Jadi Allah nu gadah tradisi kabeh kebenaran itu dibungkus sampai kamuflase. Kamuflase iso lewat setan, perempuan atau jabatan atau apa saja. Ra aneh, malaikat itu mesti apik, tapi Allah di malaikat loro sing ditugasno apik tapi kon muji elek, yaitu malaikat loro ditugasno ngajaro ilmu sihir. Diajarno ning manungsa tapi dengan kontrak, iki mau ajaran tok ben duwe roh, tapi aja lakoni. Ajaran kok lucu, innama nahnu fitnatun falata. Fa ya'lamu nama yufarriquna bi bainal mar'i wa ciri utama sihir mulai dhisik iku nak wong lali bojone. Nah, mulane sihir itu termasuk katut wedokan. Kok ya wong lali bojone katut wedokan iki. Iku termasuk napa? Sihir. Gila pangkat. Gila harta itu termasuk sihir. Maka ciri utama sihir ma yufarriqu nabi bainal mar'i napa? Ini sama rumah tenan. Lah Sayyidah Aisyah menangi di Aisyah garwane Nabi. Menangi tiang Irak asli wong Babylon. Nggih, wong napa? Babylon. Sing nguasai ilmu sihir niku terakhir Aisyah menang. Niku ceritane dia itu penganut aliran hitam. Cara wiridan mbek ning nguyok kencing ning gone sebuah tanur. Tanur itu cara saniki napa mungkin ada pawon sing sange kayu. Pokoke pawon sing diurupno ngangge kayu niku. Napa? Luang. Napa? Pokoknya bahasa Arab itu tandur, bapak tandur, no? Pokoknya ngoten niku. Nah, cara berbulan pawon ada, tapi buatan pawon dapur ya buatan pokoknya gini, yang tinggi ngurupno kayu ini. Niku nak pun diuyoi, dikencingi ngambil mantra tertentu. Dia nggak gua alam liang. Lah teng alam liang itu aneh. Wong tunggu ketemu masyarakat termasuk bojone sing ilang. Tangga-tangga sing mati ketemu. Jadi kok cerita ilang hidup. Lha niku ora ada kitab sing nerangno. Wah kaget dene. Wong temu bojone ning kono iku diperbudak. Napa? Tangga-tanggane sing mati ning kono nggih napa? Diperbudak. Cara ilmu klenik jare dipangan teh setan. Matine urung mati menurut ajal tapi mati dipangan napa? Setan. Ini cerita ilmu klenik. Menawa sing aran nggih klenik kita. Tapi ini nyata. Itu nyata dialami. Lah yang aneh di dunia itu, wong-wong yang bercocok tanam, misalnya nandur wit klopo, ditanam langsung tumbuh.
Nang wis jagung wis ditanam langsung nopo? Saat itu juga semuanya serba langsung. Serba nopo? Ketemu bojone, ketemu tangga-tanggane macam-macam. Walhasil dia tak transaksi apa, iso sakit wawancara kalian bojone sing ilang ini. Dia mulai masuk alam manusia. Kemudian dia itu dengar neng alam kono iku rame, sing iso ngalahno alam mereka mau wong jenenge Muhammad. Mergo di Quran. Ini penasaran Muhammad itu sapa? Terus digoleki, rungu deh. Nah ana wong jenenge Muhammad duwe Quran uripe ning Madinah. Akhirnya dia melakukan perjalanan yang Madinah pun boten enten Kanjeng Nabi, ketemu Sayyidah Hindu. Aisyah. Jadi cerita ini diriwayatkan oleh sinten? Aisyah. Niku teng kawasan jadi maksudnya ini balik cerita tentang Nabi Nuh wasawat alal judi dibabila haruta lama. Mulai riyen Irak itu digawe kawasan buaan demit. Mulane nganti saat ini ora karu-karuan. Umumnya ono sejarah mun kuno. Jadi Irak ribet mulai gitu. Ya sejarah macam-macam. Ciri utama ilmu hitam, entah itu kesalahan, entah itu dosa. Ilmu hitam itu kan orang salah tafsir. Kemudian ilmu hitam maksudnya terus dukun atau sihir padahal boten. Semua bentuk yang berpotensi mayufarriku nabihi benal mar'i wa zawji. Ini kategorine ilmu napa? Hitam. Nah disebut faya ta'allamuna mayufarriku nabihi benal mar'i napa? Akhirnya Irak, Mosul ini menjadi induk sejarah dalam perjuangan dedemit. Lalu yang Marrakesh disebut wadin min warositaron dit. Wonten Mosul, teng Judi, teng Babel. Ya, bila hari dan apa? Kemudian Zurriyatinno itu ya singgah di situ. Mergo wastawat alal Judi. Dari Irak ini kemudian menyebar disebut Zurriyataman hamalna. Wonten sing ngetan, wonten sing ngalor ngidul walhasil kemudian yang banyak kemudian tempat diartikan an. Sing akhire artikan an ini nanti dikenang jenenge anake Nabi Nuh sing bedik jenenge apa? Pendudukan an manggon kawasan dekat Palestina. Palestina dhisik disebut terkenalin teng Quran niku golongane Ordon, Syam niku sakniki dadi Palestina, kawasan Lebanon, Syria, Yerusalem. Itu dhisik wong darane napa? Syam sebenarnya, termasuk Lebanon. Sampai terus. Wong walhasil dadi kelompok macam-macam, terus ngelahirno generasi yang macam-macam. Zaman itu Mekah dereng berpenduduk sama sekali. Ya, Mekah dereng berpenduduk napa? Sama. Ini zaman Rasulullah itu. Wala-wali zaman Nabi Ibrahim akhirnya nempat di Mekah. Sampai Sayyidah Sinten Hajar. Ya, sampai Sinten Sayyidah. Sayyidah Hajar walhasil ngelahirno Ismail terus anak turunnya ngantos Nabi Muhammad. Sing Ibrahim teng Palestina ngelahirno Nabi Ishak, Ishak ngelahirno Yakub, Yakub ngelahirno Yahuda terus jadi bangsa Israel. Dengan saiki kotok bedik niku riyen turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ciri utama kebenaran kalau balik malih yaitu harus diterima dan yang tidak menerima diancam azab. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzina niki ruang tenan. Tapi yang menjadi masalah teologi, menjadi masalah tauhid, yang bisa mewujudkan azab itu bukan nabi saja, tapi termasuk penyihir. Nah, nabi iso wujudno azab lewat mukjizat, para tukang sihir, para dukun hitam yo iso lewat wujudno azab lewat santet, tenung tau. Akhirnya nak wong putih wetenge lara jare kena santet, nak wong dolim kena lara wetenge jare kena cicipi biaya terus repot ukuran. Lha iki tadi paham iki. Mulane Nabi ora pati seneng ambek aturan main, ciri utama kebenaran nak sing nglawan untuk siksa. Mergo wong nglawan kedoliman yo untuk siksa, mergo disam. Pertama ngerti ilmu tauhid asal usul. Ada Nabi boten seneng. Terus Allah tangkok,
Nak sing nentang kowe ra tak siksa, sing mbok jaluk apa, Mas? Jawabe Kanjeng Nabi, "Mumpun to Gusti, nak bapak ra iman di kelonteni anake." Mboten anake nggih putu. Tenang disembadani mbek pangeran. Gendo-gendone wong Abu Jahal. Tapi dekne dia anak Ikrimah, itu min akabiri sahabat. Ikrimah itu termasuk sahabat terhormat sing mati-matian bela napa? Islam. Gendo-gendone wong Abu Sufyan. Nglawane Nabi tak ngangeng, dekne masuk Islam kepeksa gak dapat napa mek. Duwe anak Ummu Habibah direwangi hijrah, direwangi minggat. Demi iman dengan Kanjeng. Akhirnya penduduk Mekah pusing. Mergo Quraisy iku gendo-gendo nglawan Muhammad. Anak-anak itu iman dengan Kanjeng Nabi. Lah saiki anak musuh napa? Bapak malah pusing. Malah napa? Ngepen sampean. Sehingga semenjak itu kriteria azab identik dengan kesalahan itu selesai. Ini rumah tenang. Mergi saat ini kata sing salah paham. Kalau betul gempa itu karena azab, berarti wong Yogyo dosane gede, kalau gempa repot. Lah anak tsunami krono dosa berarti wong Aceh dosane gede, mergo kena tsunami. Nah, foto-foto dosa gede aja balik dosane gede ndi. Kok sing kena tsunami napa? Repot nak azab diukur kalian salah atau tidak. Nah, jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad niku kersane Nabi sudah tidak ada ukuran azab di ukuran kebenaran atau napa kesalahan. Mulane dawuh Allah auna tawafayan naka. Bahkan iso wae mat kowe tak jupuk nyawamu sedurunge ana napa azab sing jatuh pada mereka. Akhirnya tenang, penduduk Mekah boten kena gempa, ya ora kena tsunami, ya ora kena bledek. Mereka normal. Normal sesuai hukum sosial. Bahkan anak-anaknya banyak yang iman. Kena azab ya murni sebagai hukum sosial kalah perang Badar. Paham ini ngono ya. Jadi boten ngangge kekuatan langit ya, boten ngangge kekuatan apa? Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad pola-pola samawi sudah berubah. Gak kayak pola zaman Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Hud. Ini ruang paham ya? Sebab itu kekalahane wong kafir teng Mekah ora krana gempa, ya ora krana tsunami, ya ora krana banjir bandang, tapi kalah dalam hukum sosial biasa. Perang Badar kalah, perang Bani Qainuqa kalah, perang Bani Mustalik kalah. Terus perang beberapa kali. Nabi juga mengalami hukum manusia. Pas perang Uhud keok. Mulane Nabi juga mengalami hukum apa? Manusia. Bon niku normal. Dan sampai sekarang, kudune umat Nabi Muhammad ya sadar. Sampai sekarang hukum itu masih ada. Khusus umat Nabi Muhammad, Allah memperlakukan sesuai adanya hukum apa? Manusia. Jadi orang itu misalnya sampean, aku nak duka terus rezekiku jembar, Cina atau duka juga. Santri duka terus tetap radio itu, paham? Ya mereka Allah memperlakukan umat Nabi kok hukum manusia wajar, sing kerja keras, rodok medit, rodok nabung ya suka. Paham? Sing duka terus orang pati kerja, orang pati jasa, oke? Oke. Lah Nabi maksudnya wong sing sering duhara tau melarat itu maksudnya Nabi nganggo bahasa kenabian. Wong nek wis seneng pangeran ora tau ngrasa melarat. Lah umat oleh memahami nganggo bahasa Cina ora tau melarat artinya tidak duwe ya sambung. Bahasane Nabi dibagi nganggo bahasa Cina ya ora tau. Nabi muni wong duhara tau melarat itu nganggo bahasa nubuwah. Ciri utama Nabi iku nek wis ngrasa parek pangeran ora perlu ngrasa melarat. Umatnya memahami ini rasa umarat artinya duwe duwe. Rasa sambung, paham? Paham ya betul apa? Juga Nabi ngendikan wong sing maca waqiah ora ngarah melarat. Do maca waqiah ben di duwe tetep ati. Mergo maknane waqiah ida waqatil waqiatu laisa li waqiah gani. Nah itu ana kiamat wong hancur. Lah wong ning kiamat ora tau ngrasa melarat. Paham? Mergo eling apa? Ya. Wong rasa melarat ora harus dimati. Karena setiap saat bayang mati ra jauh diblas.
Nah maksudnya Nabi nak sering maca waqiah, aku sering eling mati, eling kiamat. Jadi ora pati ngrasa marah temen. Tapi dia oleh ngerti orang maca waqiah duwike. Lah iku nabi ne iku wong nabi wong akhirat ditafsiri bahasa dengan bahasa tuh. Ayo tuh ora ketemu. Sama arah percaya dulu tentang tafsir. Orang yang baik, falanuk iyan nahu hayatan, mesti tak kei penguripan sing enak. Niku kabeh ulama tafsir sing waras, sing ijek khasmi buah wae ning waras. Niku nafsiri mesti dia al-qanaah. Dia ataladzuz bil ibadah, dia al-istiqnas billah. Hayatan thayyibah iku qanaah, hayatan thayyibah iku taladzuz billah, merasa nyaman dengan Allah. Nah, tapi wong saiki maknane kaya tato iba ya duwe tabungan, duwe macam-macam. Al-Qur'an mbam itu mana di dhewe. Dadi boten tambu. Sampeyan delok teng tafsir Imam Nawawi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah teng dunya paringi hasanah. Iya kuwatul ibadah. Hasanah ya kuwat ibadah. Wa fil akhirati hasanah ridho ka wa dukhulul jannah. Tapi umat Nabi mana di dunia hasanah hidup boya-boya. Wafil akhirati hasanah mati masuk. Itu pakai nopo. Wong sing ngendikan Allah lu ora kedonyan ra kaya kowe. Sing dikai otoritas nafsiri nabi ne Allah rupane Nabi Muhammad ya ora kaya kowe. Kowe ora nabi ora ulama melok nafsiri. Dari hasanatan hidup bahagia. Wafil akhirati hasanatan mati masuk. Tidak ada tafsir. Orang tafsir ono mesti salah. Orang kok mungkin salah, tapi mesti apa? Ini perlu kolaborasi. Kalau hasanatan itu artinya kuatun apa? Jadi ini balik-balik yang masalah azab. Nak ngono masalah azab utawa rahmat, itu masalah hak. Ini rumah tenang kita. Sampai salah paham itu rokok tenang. Nak ngono masalah azab dan masalah rahmat, itu masalah hak, masalah benar atau tidak, bukan masalah azab atau buktinya. Ketika wong kafir perang kalah mati dicincang, itu disebut untuk azab. Buktinya mati Nino dicincang. Loh tapi fakta nih Said Hamzah matinya dicincang, dimutilasi oleh Wahsy, bahkan jantungnya dikunyah-kunyah oleh Hendul. Tapi tidak dikatakan azab, dikatakan terhormat karena dia mati nopo. Padahal secara fisik wong kafir ya banyak yang matinya dimutilasi, wong Islam ya matinya dimutilasi. Cuma sing sitok bergelar syahid terhormat, sing sitok bergelar terhina. Karena apa? Urusan hak, sing sitok mati demi hak, sing sitok mati demi kebahagiaan. Nah ngono bentuk fisik sing sama-sama dicincang ndak ada pengaruh. Ya. Podo sing kena tsunami Cina sing ora Islam yo kena tsunami, imam masjid yo kena tsunami. Tapi kena tsunami sing pas ngimami pas sujud tentu lebih terhormat timbang pas bendo, paham nggih? Ya podo materi. Secara fisik ya podo boso, podo materi. Tapi tentu lebih terhormat yang sedang sujud timbang sing sedang gento. Lah nak ngono sing penting ku hak ambek ora hak. Ora penting bentuk lahir kematian. Kadang-kadang kita malah berlebihan, malah mati aku, nak mati senyum, nak elek merengut. Nah, saiki akeh jasate wong Cina. Niku matine senyum, dibaptis, padahal Cina kafir, komunis. Kadang kalau kiai itu apa dari matine merengut, dari alamat padahal merengut misalnya anaknya lah jelas kan itu. Orang perkara merengut sama agak. Sebetulnya tradisi itu pada umatnya Nabi ini pun disposisi kalian Allah. Allah memperlakukan umatnya Nabi tidak kayak umat-umat. Ini rumah benar. Kalau bentuk lahir sama. Orang mati karena perang itu orang kafir ya banyak yang dicincang, orang Islam ya banyak yang dicincang. Cinten Sayyid. Tapi gelarnya beda. Kayak sampai zaman perang di Belanda, zaman Indonesia perang di Belanda. Belanda ini ya mati, tapi sebagai penjajah. Tapi nak Indonesia mati sebagai pak. Nah, ngono bentuk kematian ini tidak penting, yang penting bentuk demi apa, demi hak atau demi apa. Nah,
Niki sing perlu jenengan paham. Nak ngono matine wong Aceh sing kena tsunami, matine wong Yogyakarta, matine wong Bali tidak ada pengaruhnya secara fisik. Sing ana pengaruhnya adalah saat mati nggawa iman utawa ora nggawa napa iman. Paham ini rumah tenang. Sekarang itu jangan pernah pakai ukuran fisik kemudian menvonis orang, nanti repot. Banyak tuh kejadian-kejadian yang akhirnya menjadi kasus sosial. Si A mati itu paling kena azab, murah ini kan. Sing sitok mati itu krono rahmat juga senyum. Kalau darah senyum tuh baik karena husnuzon. Tapi nak sing buruk darahnya elek elek perkara itu. Kena husnuzon ora ono sampai, paham ya? Husnuzon benar apa? Bisa. Tapi kalau husnuzon gak ada apa? Jadi nak orang mati senyum dia kudu husnuzon mengape. Nak orang mati merebut ora roh. Ini aman, kenapa? Kira tambah-tambah moni. Ojo ana cerita TPI. Berwong elek mati ini terus wae no. Suarane macam-macam. Lah wong apik terus. Tapi ada kejadian yang alam nyata gedung-gedung mati kok kedua kuburannya baik-baik saja. Jangan apa-apa, Pak. Ini perlu kalau terangkan disebut nama awna tawafayan naka. Tohfa ilaina marji'uhum tsumma wa syahidun ala mahya. Orang-orang kafir yang secara lahir tidak dapat siksa itu toh nanti di akhirat ono hitung-hitungane. Maksudnya cara Allah soal wong kafir ning donya tak ora tak siksa kok nanti di akhirat tetep ono siksa. Lah sing penting ya siksa teng akhirat niku. Summa wa syahidun ala mahya. Niki rumah tenan, niki perlu kula terangaken masalah kata sing salah paham. Sering ngukur hak dengan barang yang kasat kasat. Jadi kalau kalian mana ini, ciri utama kenabian dulu itu hak harus diterima. Kalau tidak diterima ada. Tapi sunnatullah yang demikian di-cancel, dibatalkan ketika era Nabi Muhammad. Mergo beliau nyuwun Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi yang sedang salah diminta supaya dapat hidayah, bukan malah diminta untuk dia. Paham ya? Dan itu ditiru oleh wali-wali songo sampai sekarang. Kiai itu naruh maling, itu ora kepengin gede. Kenapa bisa tak kandhani menjadi capek. Dia tonggo ora tau salat, gawani tentu ya ora gede. Nah itu dikandhani muga-muga jadi hampir. Itu tradisinya Nabi Muhammad. Allahumma hdi qaumi fa innahum layak. Terus kalau balik dan kita fa'idha ja'a rasulullah kuliya bainahum bil qist. Kemudian masalah hisab itu diserahkan dengan kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau balik balik dan cerita sikir itu sampai ngerti. Kemudian kebenaran itu yang ukurannya kebenaran tadi, itu iltibat ambek kebenaran sing digawa ilmu sihir. Takrif sihir secara ulama itu ma yukhayyirun nazarana, barang sing iso mutar balekno pandangan manusia. Ini ruang tenan. Kebenaran zaman Nabi Muhammad itu digawa Quran. Kebenaran zaman ulama digawa oleh kebenaran tauhid. Mesti kok ditandingi ambek iltibat ambek ilmu hitam. Kiai sing keramat iso terbang ning Mekah, mbok dukun sing sekti iso terbang. Kiai sing keramat iso ngijib musuhe, dukun sing sekti iso nendong napa? Musuh. Mulai dulu kegelapan gadah tua, kegelapan napa kebenaran gadah tua, kebenaran gadah napa? Tua. Gadah bencananya sendiri-sendiri. Tapi apapun bencananya, wong disihir ditendung pada akhirnya ya mati. Wong kena apa saja pada akhirnya ya mati. Lah itu dalam ilmu Quran disederhanakno. Nak ngono iku mau masalah ajal ida ajal rum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaq. Nak ngono kira ora percaya ambek ilmu sihir tenan. Lalu kalau bolak-balik matur, umpama disandat wong mati. Ape mati aku isih eling. Yo ora yakin nak mati ku krono disantet. Yo ora ngarep ora kalah. Wis kiai kalah ben apa? Wis mati. No, cara kula misale mati disantet tak wong Gus disantet. Iya disantet. Berarti jenengan kalah ya ora kalah ya ape mati ngono. Ya biasa, wae mati ora sesuatu. Bareng 3 dina misale lagi mati.
Sebenarnya santet itu gak jadi, tapi mati tergandeng langsung. Kalau santet dianggap sakti karena bisa membunuh, nah kecet-kecet telung dino berarti cek terganggu. Itu nak merindet langsung, paham? Paham ya? Tapi kenapa wong luwes wedi santet timbang orang bis bawaan langsung perfect. Sebetulnya itu hebatnya Quran. Orang dilatih supaya rasional, supaya mudah melihat kehidupan lebih mudah. Ono pesambet, kena santet, kena telur, kena kuala itu peruwetan. Secara Quran kok kayak angger mati, jenenge dibaca, gampang. Kenapa? Gampang. Teorinya apa? Lah ada lu sebagai dosi santet, dipateni, kepelindes truk, jantungan, stroke, macam-macam. Kalau kayak gila tinggi. Nah, kalau itu ngaku pengiran mati pas ganda. Pas ganda pengiran mati keren. Soalnya pas ganda apa? Soalnya kalau itu mau mati ke jalan lebih rumi mati pas ganda. Sampai darah ini mati itu malam perkawinan, malam pesta. Nah, darah ini mati malam apa? Kalau diparani murid-murid, jadi kan pada kabut itu ditangisi, aku malah nangisi kehidupan. Karena kehidupan itu menjadi keterpisahanku bedat yang paling saya cintai. Jadi kematian ini macam santai. Mulai matiku dari malam apa? Dari ini malam pengantin. Malah dengan gue sandi itu teroris. Saya itu saya tahu ngaji jalan lutir rumi. Jadi orang sandi malam pengantin itu opo dimulai sandi apa? Pembunuh. Saya itu pertama sih kayak istilahnya itu jalan lutir rumi. Paham ya? Itu tenang, itu pasien sandi kuno, kenapa? Tapi dia lah tiga teroris, tiga ngomong sufi yang isek, tiga tiang sufi yang mau isek, yang uripe pun. Nah darah ini mati, kenapa kesibut? Harus malam kenapa? Sampai nak mati lah. Padahal murid tidak tahu jelas, jadi mati tak mikir. Ya, ada murid yang marah, tidak tahu murid, tidak mati tetap mikir. Jadi betul betul. Dan aku simpen rokok itu tentang pengeran belum butuh aku. Dan itu utama tentang pengeran dan bisa ketemu kan. Rawan. Mana kan Nabi nak orang Yahudi muni. Aku itu orang tentang pengeran. Pertama tes-tesannya dijadikan Nabi. Kue nak tentang pengeran fataman nawul mau tak jajal kue kepengen mati. Gak gelem orang Yahudi. Dibeli orang Islam ditantang oleh berdoa, ilah Nabi tidak menangin, nak mati saya ini bodoh. Tentang pengeran ditantang mati orang apa? Dan ciri utama tentang pengeran ditantang pataman nawul. Betul kan? Di kalau kalian ingat, mulai dulu kebenaran itu berbanding dengan kebatilan. Podo-podo no kamuflase, jadi kuliwat sihir, jadi rekayasa, macam-macam. Mengenai Quran dan intinya ngendikan wala tabdisul haq kono beda. Kok banyak repot. Kekuatan Mekah Madinah yang penuh malaikat ditandingi kekuatan sihir sing teng kebilion. Mengenai Quran itu nate istikharah be pengiran Gusti en juga dan santai itu era modern kan sesuai lah. Tapi dia bodoh. Saling malah tinggi-tinggi ke atas yang praktekno ilmu-ilmu sekan bersih. Buat dibaca no mentalis, bono pokoknya sama-sama tahiyu basolina. Ciri utama sihir pokoknya iso nutar balik no pandangan no. Paham? Sama ternyata era modern juga. Sami-sami wonten cuma saiki modern dibaca no supranatural, dibaca no paranormal, interaksi sama polanya. Memang yang sudah dipolakan, yang sudah modern, kemudian bisa dibukukan, diilmoni, tidak identik pakai mantra. Itu rasalnya para kiai nama. Kena opo sebagian kiai bisa naik sihir nganggo mantra itu salah besar. Mulai dulu yang namanya sihir nggak usah mantra, cukup keahlian. Ya, ini ruang tenang. Niki saya ngomong niku ahli Quran. Ruang. Mulai dulu sihir yang resmi diceritakan Quran itu bukan pakai mantra, pakai keahlian. Pertama sihir dikenalkan oleh Quran itu siji masalah Sulaiman, nomor kali masalah Nabi Musa.
Nabi Musa ketika tongkate dadi ula niku jarene Firaun sesuai terminologi Firaun dianggap sihir. Mulane Firaun muni wis nak ngono pakar-pakar sihir kumpul lo tak nggo nandingi sihire Musa. Para pakar-pakar sihir usul ning Firaun, lalu kapan pertunjukan adu sihir? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsharna tunapa? Duha. Kalau gitu ilmu adu sihir harus pas waktu duha. Cara kene jam 09.00 atau setengah 09.00. Pokoknya waktu pas terik napa mata. Ketika Nabi Musa ketemu para Sahara di Sakjana Firaun di depan lapangan, jare dikira imma antum kiya wa imma anul mulki. Silakan Musa kamu dulu atau kita dulu. Jare Musa ya sudah kamu dulu kalian dulu. Ngono kelompok kalian kita. Niku fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Nggih, fa'al kau khibalahum wa isiyahum. Terus tampar-tampare Sahara Firaun iku dilepas. Jadi jebule niku teorine ya tenan. Tampar-tampare Firaun napa ada mungkin dadung saking plastik, saking plastik, sing boten saking sabut, napa? Boten saking sabut kelapa, saking plastik. Niku ditekuk sak hati-hati. Terus disukani air raksa. Nggih. Karena penonton itu agak jauh dan disinari matahari. Ketika dilepas itu tekuan-tekuan kan mulai mau kembali sesuai awalnya. Sehingga kesannya menggeliat. Kesan menggeliat ini disebut Quran yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Itu dengan yukhayyalu min sihrihim. Yukhayyal maknanya para penglihat, para penonton terkhayalkan seakan-akan itu khayatun tas'a, kayak ular yang sedang menggeliat. Mulane njaluk wektu duha ben ana sinar matahari. Sinar matahari iki nggo nampilno supaya kesane ana sisik ula, ana desain-desain kesane sisike bentuk napa? Ula. Lah gerakane mergo didesain sedemikian rupa. Mulane seneng sakniki TV kan kata wonten rahasia membuka ilmu napa? Sih kaya wong digaji wong apa gak putus. Pancen didesain ning jero. Lah wong merungkel wis didesain dia kok ora kena, barang jaduk repot. Santri kepen niru malah poso. Ngono sing pintere ora poso malah kene niru poso. Lho goblok ya. Mulane apa-apa nganggo ilmu, Pak. Niru kepen TV di poso. Lah padahal gurune sing ahli TV ora tau. Oh, to pinter ngakali. Akal tuh poso, menang akal. Paham? Jadi Sahara Firaun tahu betul kalau sihir itu hanya permainan penonton, permainan mengalihkan perhatian. Disebut yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Seakan-akan itu berbentuk ular sing iso jalan. Nabi Musa ya bro, dene ra tau bodho di wong ngono. Fa'au jasa fi nafsihi khifatam Musa. Tenang. Nah, Nabi Musa nanti lugu, duitnya tongkat kayu tenan, ya lugu. Ya kayu pring apa, pokoknya kayu biasa. Buatan ditirakati itu, nggak cukup jalan yang dalam, jadi tongkat. Jadi rasa kepasaan ini, bentuk tongkatin apa? Nabi Musa, malah kepasaan. Sahara Firaun ngerti tenan, nah tongkatin Nabi Musa ya kayu tenan. Baru dibatin Nabi Musa jadi ulo tenan. Mulane istilah Quran ora yukhayyalu ilaihi min asaw tapi faiza hiya hayatun faizan mongko nalikane tongkat dijatuhno dia te tongkat itu panjen hayatun dadi ulo tenan. Ora ulo khayalan penonton tapi ulo waktu salah kali Pak. Wah. Tak iki ora dikir tenan mati. Langsung iman langsung sujud. Firaun tersinggung, lho iki pakar sihir, tukang sihir aja kok sujud. Wah, ini bukan sihir, ini ku nabi tenan. Akhirnya iman. Mergo dene ora tenan nak jenenge ilmu sihir, kaitane gak ada mantra, ambek trik-trik menggunakan teknologi, menggunakan ya. Lah santri kepen ilmu sihir malah poso, bukan ada poso ilmu napa. Jadi mulai dulu yang namanya sihir enggak terkait mantra. Saiki wong sing biasa maca sihir, biasa poso, ambek mentalis kalah. Kira-kira menang.
Ya menang para mentalis. Poso masa bisnis lah, paling santri dia pertunjukan loh. Mentalis gak tahu poso. Padahal sing nyarong itu ahli blotor tetap aja juga tuh. Pasti gede di toko. Karena semua bisa didesain sedemikian rupa. Yang gitu, misalnya pakar-pakar kimia kan tetap sakit sing ahli. Air apa sing iso dadekno wesi napa? Empuk, wesi lunak. Mbok air apa iso dadekno sudah diatur sedemikian rupa. Santri delok paham nih, poso pirang tahun. Apa hubungannya air rasa ben apa? Poso. Jadi mulai dulu versi Quran pun sisir itu tidak pernah kaitannya dengan mantra. Taharul Fir'aun itu tidak pakai apa? Mantra, pakai satu teknik yang memungkinkan mereka iso mendemonstrasikan zikir. Mulane mau edukum yaumuz zinati wa ayyuhsharon natu duha. Mergo dene butuh sorotan apa mata. Tahu pasti wong mendung gak sih itu. Butuh udan gitu apa? Mulane fatawal la fir'aun fajama akaida. Kaidah maknane mereka akhirnya sahabat rebukan. Engko gawe trikopo. Ngene wae Musa wong iku wae netawampar untal-untal mbok bocolor ketok menghijat paling wedi. Niku jenenge pajama akaida. Paham? Jadi orang yang bermantra ini bolak-balik probleman orang yang berapa? Saya ini uang peti, buat dengan mantra. Sama delok teng iki itu buat dengan mantra. Sekali triknya di dono ngono terus boleh gampang. Lalu gua buat nanti lebih ngoten buat dengan mantra. Kalau nanti tukaran duduk terkenal jadi. Tak omong dia nak nyandet aku, namanya mati tak saya. Tenang saja dia, tapi nak mati jalan aku. Ramai. Saya kira-kira yang mati gue di orang aku. Jadi sebetulnya mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak melibatkan mantra. Mu yukhayyalu ilaihi min yukhayyalu kha. Lah dibule aku Musa sing tokate Nabi Musa langsung faiza dia khay ya totas. Dadi kula tenang. Lah tahu Firaun ngerti betul kriteria mana yang sihir rekayasa, mana yang sebuah spektakuler muji. Ya, makanya langsung Pak sebutin Waqa'at saharatu sajidin, langsung mereka sujud semua. Fa'ul qiyas saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa. Wah, nah itu orang sihir, simbol kita langsung sujud iman dengan Nabi Musa. Jare Fir'aun, lho kok iman, jangan-jangan Musa guru. Kowe kalah seni ngaku ya. Daripada iman dengan Fir'aun ada mbok pateni. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khotoyana wa ma atrafana alaihi nasihar wa wa khairu wa akhirnya sahabat Fir'aun bila dihukum pancung timbang kon iman ambek Fir'aun. Nah ketika dihukum pancung andekan kebenaran itu bergantung kemenangan tentu benar Fir'aun karena Fir'aun bisa mancung sahabat itu. Tapi kebenaran tentu bergantung hak. Meskipun Saharatul Fir'aun disalib dipancung, tapi dia benar. Sebab itu pancungannya Fir'aun hanya mempercepat proses masuk surga. Berarti tol. Lewat dicincang justru cepat sahidnya, cepat masuk. Jadi tidak dianggap masalah. Malah nantang. Innama takdihadihil hayatat dunya. Fir'aun ditantang sampai kependi keputusan tentang pulau. Putuskan sekarang. Faqdima antaqo innama taqdi hadhil hayatat putuskan Fir'aun sekarang kalau mau mancung saya sekarang juga paling banter kamu hanya bisa menghukum saya zaman hidup di dunia innama taqdi hadhil hayatat aku iman di zat sing abadi malah beneran nak mati lepas sama kowe ketemu zat sing abadi wa khairu wa aku ketemu zat sing lah wong ngene iku saleh tenan, nek mati iku biasa. Ora kok saleh sampean. Wedi nek mati ngono. Melarat wedi mati wedi nek ora jelas wedi. Padahal berpuluh-puluh tahun lagi ora jelas. Wong dialami kok wedi. Lho kok ora jelas kok mrene cilik. Nanti dia anak di bojo iki ora jelas. Wong dia wedi ora jelas. Iku status semua modern. Mulane kula bolak-balik matur, kiai paling pede iku.
Kalau sering disuali kiai, kira kok pede lah pede. Nanti pede kan potensi lah. Ya jelas mulai cilik kuliah. Kira mulai cilik terlatih. Jadi kita ini sering nggak objektif, marah biasa ya pasti. Orang jelas biasa ya nopo. Kemudian mati malah nopo. Paham ya? Dan sihir mulai dulu nggak pernah terkait dengan nopo. Hanya terkait dengan yuhoyah. Ya nopo. Mulai sebagian ayat dan surat Syu'ara disebut saharu akyunan. Nggih. Saharu padha nyisir saka Saharatul Fir'aun akyunan. Jadi boten kok tampar-tampar itu jadi ular boten, tapi napa saharu akyunan. Sing mereka rekayasa itu adalah gimana penonton itu salah lihat. Itu disebut apa saharu. Aina. Jadi orang tak foto, ya orang tak foto mantra. Mustaharu ahinan. Sama ini kalau sulapan ngoten, orang kok krono sing kita aleni iku iso munculi. Pancen desain tali ini cara Jawa tali wangsul iku ambek digerakno iso ucul. Ora kok warani jago, kita aleni ngono iso ucul. Ya jajal sing aleni penonton, ora kerja-kerja teman. Nah, ana tukang sulap sing ditaleni tukang sulap ape sawangane to ya kan sing naleni rugen ora mati tenan. Soalnya gulune tuwis sebar. Nah, sing naleni niku sudah talinya diatur sedemikian rupa. Dia kalau ada sentuhan sedemikian rupa itu ora padung. Mulai dulu yang namanya sihir juga terkait apa? Mantra. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim. Sebagian ayat disebut saharu akyunan. Mulai sudah diatur sedemikian rupa pertunjukannya di lapangan. Kudu ning padang pasir, kudu untuk sinar matahari disebut wa ayyusharonnatu duha. Dan pertunjukan itu harus tepat di waktu napa? Duha. Mungkin nak ngaji atau anak-anak, waktu pelan-pelan orang-orang. Pak, ini kok asal usulnya itu. Orang kok terus mantra sing salah dulu tenan. Para mental itu ora mantra aja terus demikian rupa. Ke foto sabulan. Ngelempuk mesti. Ya anak Nabi Daud macam mujizat. Lu anak Nabi macam mujizat. Ambek wong sing nganggo air raksa ya cepet sing nganggo air napa? Ora usah foto. Ora usah apa? Foto pemenang sing wis ahli besi, ngerti. Nek besi nom cukup air raksa samene, air raksa kadar samene wis itu wolang kok malah apal ya. Nah kalau kita nyanyi ini bepot, nekak paku atau bengkok. Ini disebut Quran apa? Faiza apa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha saharu ahlinan. Mergo tampar itu ditekuk sedemikian lama, pas dilepas, itu kesannya menggeliat. Karena dicampur ambek air dan cara bahasa Arab niku. Dikombinasikan oleh sinar matahari, semua itu kesannya terus ular yang sedang menggeliat. Wong ketika itu disebut saharu ayunan. Saharu itu sempat tenang, berkontak salah terdoki. Fa'au jasa fi nafsihi khifatam Musa. Nabi Musa sempat pergi. Terus untuk wahyu kon dua tongkat. Dibuat jadi ulo tenang. Fa'idha ya hayatun. Barang dari ulo tenang, saharu terus gentena. Wah, nah ini gak sihir, tenanan. Langsung sujud. Faul qiyas sahara itu nopo. Nah itu nunjuk. No, semua mukjizat itu bentuknya aklul awal. Jadi itu kersane Allah sing awal. Setiap saat Allah bisa merubah tongkat jadi nopo. Ulo jadi tongkat mah. Akhirnya dipangan dengan talqoh masona'u. Inna masona'u kaidu sahir. Itu nunjuk nona Quran mukjizat. Quran tidak pernah cerita nak Saharatul Fir'aun itu sihir sing nyata. Innama sona'u kaidu. Kaidu maknanya apa mereka? Ya. Jadi dibaleni malih wau yukhayyalu saya istilah kaidu. Barang nak rekayasa ini tidak semestinya. Innama sona'u kaidu sahir. Jadi sampeyan lihat yang ditonton lihat itu mau kaidu sahir. Yukhayyalu ilaihi bin sir. Dan seterusnya. Nah, dunia yang sampean delok saiki termasuk zahrotau hayatin iku manhaul gurur, termasuk sihir sing iso menutup kebenaran.
kebenaran. Lah iku yo pikir kaya wong wedok, perempuan, harta, tahta wanita, pokoke harta, tahta apa? Wanita. Iku cara ulama iki termasuk mergo bisa menutup hak, menutup nomor kebenaran. Jadi saat ini mau jelas jadi masalah sihir bukan masalah mantra, masalah keahlian mereka ya. Dan mulai dulu ya begitu itu yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaka nawa menurut saya ini. Sumati lagi wa yastabiuna ka ahakun bukul iwa rabbi innahu la haqqu wa ma antum bimu'jizin. Walau anda likuli nafsin umpama tak temene iku kedue awak-awak ndolamat kang dolim sapa kulo nafsin kafarat tegese kafir sapa kulo nafsin. Ma apa wae fil arti kang dalem bumi jami'an halis kabehane nang amal sing pira-pira dunya. Umpama wong sing tau salah ku duwe apa wae ning dunya. Lah tadek ini dienggo nembusi sapa kulo nafsin di kelawan mafil arti. Digo tuku, digo nebus minal azab bisa ngintiksa ya amal kiamat ing dalem dina kiamat. Wa asarulan padha ngrahasiakno sapa kufar annadama ta ing kegedunan ala tarkil iman ing atas ninggal iman. Lama ro'au semangsane ningali sapa kufar ala azab ing siksa. Apa tegese nyamarno ing annadama sapa asa pira-pira pemimpine kufar. Ani dua pai sang pira-pira wong sing lemah aladina rupane dua apa. Atau hukum kang padha nyesatno sapa dua apa sapa ru'asa hukum ing dua apa maka patat ta'yiri krana kuwatir wirane maka patat ta'yiri krana kuwatir ino waktu jalan den putus sapa benalum antarane makhluk ae benal pola iki antarane pira-pira makhluk bil qisti kelawan adil bil adil tegese kelan adil wong kali wong akeh lalu zamuna iku ora dendoni sapa ngakeh si antar pisan. Ala ini ngalih lagi saat temen tetap kedua apa mau dia apa wae sama wati kang dalam pro langit wal ardi lan bumi. Ala ini inawak dawuh saat temen janjine Allah bilbasi lantangi sama kubur wal jazai lan tiwalas iku hakun iku hak. Saat itu tegese wujud tenan wujud nyata. Walakin aktarum tetap ini akeh wong ain nasi tiksa akeh manusa layak lamun ora ngerti sapa aksarun aslalika mengkono inawak dawuh hak. Wa Allah yuki ku sing paring urip sapa apa. Namung Allah sing jan maringi kehidupan. Wa itu lan uta Allah zat sing maringi kematian. Wa ilahi lan maring Allah saratan terus sauna den galekno sira kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Fa yajikum mongkamal sapa wa kum sira kabeh bi amalikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Ya iwana eling-eling manusa ahlamak kata kau dijaat teman-teman teko kum sira kabeh apa mau itu to nasihat. Mirobikum sanging pangeran sira kabeh. Kita pun tegese kitab. Fihi kang tetep ing dalam kitab mau te penjelasan lakum kang manfaat kedhi sira kabeh. Wa alaikum lan ingkang bahaya ingkang mandorot bagi sira kabeh. Ada penjelasan mana yang manfaat, mana yang mandorot. Wa te kitab sing jelasno malakum wa alaikum iku Al-Qur'an iku Quran. Wa syifaun lan utawi Quran iku ya obat, dawaun tegese obat. 5 maring perkara pisuduri kang dalam pira-pira dodo. Minal akto isi sang pira-pira akidah alfa sidate ingkang rusak. Wasyuku kilang pira-pira kemamangan. Wa hudan lan uta Quran ku petunjuk minal dolali saking kesalahan atau kesesatan. Wa rahmatun lan dadi rahmatil mukminin kedhe pira-pira mukmin. Kedhe pira-pira sing iman iki lan Quran. Kul ngucap sira Muhammad bi fadillah lan anugerah Allah Islam iki Islam. Wa bi rahmatihi lan rahmate Allah Al-Qur'an iki Quran. Fabidali kamu mengkelan mengkono kabeh ae fabidali kal fadli. Mongko kelan mengkono fadole Allah rahmate Allah wa rahmatilan rahmat. Falya proku mongko becik bunga apa wong akeh. Bangga apa wong akeh, seneng apa wong akeh. Wa tawi al farah bi fadlillah. Wa ti al farah bi fadlillah wa bi rahmati. Iku khairon luwe apik nimati nimbang apa wae mauna kang ngumpulna sapa wong akeh. Minan dunya tinimbang urusan dunya. Utawi yasmaun juga iklan yasmaun bata ilan tak tasma. Ini kalau terang lagi masalah Quran. Quran itu disebut Allah sebagai obat, sebagai penyelamat. Ini kita ngomong. Tapi manusia sekarang misalnya ngukure itu barang sing ketok meripat. Barang sing ketok nopo. Misalnya orang hafal Quran marah, ekonominya bocah kacir. Kalah ambek pemain perbankan sing uripe bergelimang
harta. Terus kesane teori perbankan lebih menyelamatkan timbang korban. Jadi ukurannya pakai itu. Mulane ngono. Agama itu masalah dasar. Semua kebenaran itu namanya agama. Mulane kula nu ainul yakin hakul yakin. Nah, kula mati betul iman iki mesti mlebu swarga. Wis rondo dosa sithik-sithik lah, ora gede-gede. Ngeten maksud kula. Sekarang kalau ada menteri keuangan selamat dari penjara, itu karena siapa? Ya karena dia tidak korupsi. Loh, tidak korupsi itu ajarannya siapa? Ajaran agama. Berarti karena dia tidak korupsi, maka dia tidak masuk penjara. Andai kan mau ngakui bahasa agama, bahasanya kan karena seorang menteri melakukan ajaran agama, yaitu meninggalkan korupsi, maka dia telah nak ngono ajaran agama yang menyelamatkan. Saiki wong sing ning dalan-dalan iku bebas berkeliaran. Iso ning mall, iso ning alun-alun, uripe bebas seneng. Iku baru kae sapa? Munine baru kae kebebasan yo ora. Kowe iku bebas mergo ora maling. Umpama kowe maling mlebu penjara. Lah kira penjara mergo apa? Mergo gak maling. Lah gak maling ajarane sapa? Ajarane sapa? Ajaran agama. Tapi orang sudah lupa unsur bahwa agama menyelamatkan itu dipikir terus koyok mulai bolak-balik. Iya ini rodok seneng klenek rodok ono dosane. Kira maca ngene bebas kok penjara. Wah, maksudnya kok terus diajari di jalan perintah dari Pak. Maksudnya agama menyelamatkan itu niku. Sekarang Anda hidup tenang, tidak banyak masalah. Karena kowe ora tau demeni bojone tangga. Orang tahu merkosa perawan anaknya tangga. Berarti kamu sekarang hidup kamu tenang karena apa? Menjalankan agama. Berarti yang menyelamatkan kamu sekarang tentram juga faktor didikan. Lu ngomong ngono ora gelem. Mbok yo ngono iku arane untuk fadhole Allah, untuk rahmate Allah. Cek orang kena hijab lho tak aneh. Wong sampe seneng krana awakmu dhewe, krana negara mboten kita hingga detik ini seneng mergo faktor ajaran. Kita ada di penjara karena tidak maling, tidak bunuh. Tidak maling, tidak bunuh itu ya ajaran ada. Kita ada dibunuh-bunuh orang karena tidak merkosa. Lalu tidak merkosa itu ya karena ajaran agama. Sebab itu benar adanya karo Quran itu syifa lima fi sudur. Benar-benar obat, benar-benar betul. Tapi kita ngira Quran petunjuk itu seakan-akan itu urusan-urusan yang supranatural semua. Wah, aku ngalah sarang jalan, bareng mau saya sedikit terus roh jalan. Rumah saya contohnya kok ngono-ngono tok. Repot. Paham ya? Jadi Quran tidak pernah dibawa ke alam nyata, ke sesuatu kehidupan real. Padahal Quran dari awal turun gue nyelametno kehidupan yang nyata yang kita alami sekarang ini. Terus ini baru kayak sampean teman itu krono dan garong, dan jahat, dan bunuh. Andai kan kita pernah itu semua, tentu tidak tenang. Lah tenang itu fi'lul qulubi, syifa'ul lima bis sudur. Nak ngono semua ketenangan sampeyan itu baru kayak anut ajaran Quran. Termasuk mimba bitarkil manhiyat, yaitu karena kita meninggalkan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mau arek ngakoni tok ora gelem. Malah kadang santri lahir apa tok. Bangsa iki tentang krono ndabet. Mau ngakoni nek iku kersane Allah baru kae nglakoni perintah. Lare kula nate ditangkoti. Gus, nak dadi menteri-menteri ora enak suke jabatane akeh. Ya enak njuru siap kok. Menteri ora tau ngaji. Daerah tahu nggak jelas, sebenarnya itu baru kayak, nah berkurang korupsi, rada beli bujune uang. Paling sekali beli bujune uang, dia itu sabar. Artinya dia sekarang nyaman dengan kedudukannya, karena dia masih menjalankan unsur agama, termasuk ninggal maling, ninggal gede. Lah kita kadang jadi kiai berlebihan, ngukur orang melakukan agama itu dia gelem sholat 5 waktu, gelem haji, gelem zakat. Agama itu ada 2. Mulai dulu agama itu ciri utamanya 2. 1 fi'lul wajibat. Yaitu nglakoni salat 5 waktu, nglakoni haji, nglakoni zakat. Nomor 2 tarkul mungkar. Utawa disebut nglakoni kewajiban ninggal temung. Sekarang ada menteri tidak sholat. Oke, dia melanggar agama. Ada menteri tidak zakat. Oke, dia melanggar agama.
Tapi sekarang dia nyaman hidup tetap karena agama. Dia nyaman hidup karena melakukan separuh agama, yaitu mimba bitarki. Dia tidak garong, dia tidak zina, dia tidak selingkuh. Sekali itu dilanggar, tetap ada mana? Artinya apa? Saat dia selamat enggak lepas dari karena ada agama yang dia lakukan. Cuma mimba bitarki. Karena dia tidak melakukan tindak pidana korupsi, tidak pidana pemerkosa. Nah, kalau sekarang dia selamat, piye wae baru kayak agama, paham ya? Baru kayak apa kalau dulu-dulunya ada ajaran agama wong dilarang merkosa, dilarang bunuh, dilarang korupsi. Hancur kabeh kan dunia. Paham ya? Jadi itu dimaksud Quran sebagai obat. Orang kok dikonek nona mau jadi cinta iki, nak mau jadi cinta iki. Lo ini jadi dewe atau untuk apa? Sing jajari, mana ada relasi santri ini lagi latihan. Sing jajari orang apa? Mana mana kita nyata, orang kiai barat di kondisi jajari jadi berizki. Bah kalau kita nawa angin dengan jajari, kiai ini pede dijajari bangun. Barang wangi mulai ketemu kiai juga. Kita koi. Alhamdulillah bantu untuk ijazah kembali. Ijazah apa itu? Kesannya di klojit. Lagi juga orang dulu kiai kiai itu tidak jumpa. Nah jalur aku rezeki keluarga. Akhirnya dibatal ijazah yang pertama. Mungkin pakai tali kopel dari diambil apa rezeki ya? Nyuwun di tengah mau. Abis itu juga di ijazah. Tetap ramah di. Tak kok menang, tetap ramah di. Kowe wong Islam ayo ora suka narat wis tekir ono wae. Iku ono wae. Dan ini namun penting kalau cerita. Jadi maksud daripada Quran itu obat, penerang, penyelamat itu. Quran lah ini konsep. Karena Quran datang dengan aturan-aturan amar ma'ruf nahi mungkar itu yang nyata. Jadi sekarang itu presiden selamat, menteri selamat, kiai selamat, masyarakat selamat, semua bentuk berkah yang ada di bumi ini itu karena faktor agama. Termasuk orang kafir sekali. Jadi gampangannya darah agama itu tidak punya masalah. Mereka orang tahu selingkuh, orang tahu zina. Sekali dia nyelingkuhi bujuni wong tetap masalah kalau di sekali Clinton. Artinya apa? Sekali agama itu menfonis satu kesalahan, misalnya perselingkuhan, tetap ada masalah. Sebesar Clinton mawon presiden Amerika tahu demenan di masalah tentang kakuati tenang ada impeachment. Artinya apa? Aturan agama jelas, meskipun di negara kafir kalau agama itu dilanggar tetap punya akibat buruk. Paham ya? Jadi kalau baleni malah jangan kira agama itu hanya fi'lul wajibat. Agama itu konsepnya dua. Dan itu harus serasi. Jadi itu fi'lul wajibat kayak melakukan sholat, zakat, puasa. Yang kedua tarkul munkar. Lalu kulon dari kiai yang akan melepas jamaah haji. Kulon bolak-balik melepas jamaah haji tentu kulon. Mesti kulon nak beda tuh. Haji ini ku ibadah, bisa air. Mungkin duit iki haji itu. Jenengan sing marat-marat bisa air. Malah jadi marat ibadah enak bu. Nah, orang suka ibadah tidak kaji zakat. Jadi orang ibadah orang mudah. Taman marah orang nyolong ibadah, gaji nol ibadah. Boleh ibadah serasa biaya. Ibadah mimbabit tarki, itu tarkil mung. Karena teman-teman yang mah ibadah, sebagai dalam-dalam bengak-bengak. Mulai dalam konsep Islam. Itu teman-teman itu ibadah. Mulai tak Ikhya wonten ceritanya. Ikhya karangan Imam Ghazali wonten cerita. Ana wali ku penggaweane ibadah. Rino wong ibadah, rino puasa bengi tahajud. Walhasil dene kewaliane disaingi mbek wali sing turah mulai pada salat berbuka. Lihat itu nopo? Gak terima wali dengan ibadah. Jadi ibadah tenanan disaingi wali tukang nopo? Terus saya ketemu konsultasi, gak ngono. Jadi kita tanya, gak ngono, kowe butuh ratu kok. Derajatan podo be aku, padahal ibadahku tak gebut. Mulang gelem pidato gelem apa ibadah dilakoni. Poso mulang mukro wis dilakoni kabeh. Jadi wali sing ratu kowe. Ya kowe ora perlu dunya iku gone fitnah kok, fitnah.
Metu-metu roh itu ya fitnah, roh duwe wong ya fitnah, roh pangkat ya fitnah. Sing iso dari fitnah itu tengok-tengok ning kamar. Tapi nak tengok-tengok tok ijek mikir, ijek menghayal macam-macam. Turu apa? Jadi turumu bentuk penghormatan pada agama. Itu ngedoi mandir umat gak wali tenan. Jadi wali jalur turu ya. Tapi dia elmoni paham kok. Lho ngene ku yo ana dalile. Ternyata wali sing tukang turu iku yo ana dalile yo tenan ora gawe-gawe. Ternyata Allah tau ngendikan ciri utama wong baik ku tau alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Sudah itu turun iku betul. Ternyata turunnya dia itu bentuk perlawanan terhadap mungkarat yang berkeliaran di mana? Nah, bentuk turunnya adalah proteksi atau pengamanan terhadap potensi kerentakan manusia saat delok wong wedok, delok zarotal hayatin. Menak turu di ilmu ini, paham? Kenapa jadi wali turunnya apa? Di ilmu ini. Jadi saya ini jalur wali orang kudu ibadah ngetok. Itu lewat jalur apa? Turun. Tapi dengan niat menjauh gitu. Wong turu sing jelas minimal gak merkosa wong. Ya ora garong, ora jamret, ora ganggu stabilitas umum, paham ya? Jadi banyak keunggulan wong turu, tapi semuanya mimbabi tarki dari sebab ninggal pun. Wes aku wong soleh kok kamlakulah perawan fitnah. Bojo gak ramah wong ninggalan rondo ayu ramah pusing. Bojo ora ramah wong iki ramah. Ya iso ngempet tapi tetep gremeng. Wali di gremeng kan kok tetep. Wali kok napa? Mbok dadi kiai ngoten, ning didi dihormati. Bareng mulai anak ora hormat. Ngomong ning didi wong hormat aku kowe anakku dhewe kok ora. Kulo niku dikonco kiai iki disanya ta Kiai Semarang Surya NU. Niku ilmune tak tenan. Anake nderek kula ngaji kalian kula. Anake ora cocok mbek bapake, perkarane wae. Gak cocok wae ngira anak karo bapake wae kan mboten apa. Bersama kula jenengan kandhani, mbek wong tuwa kudu hormat. Soal wae wae, tapi hormat tetep pasti. Anake ra ngomong. Lah anake iki nak mbek kiai ya iku hormat. Bapake kan dadi madine ngeten, niku tak tenan ilmune. Lha coba mbek kiai wae hormat kok cucuki. Ambek bapak am dhewe sing kiai ra hormat. Aku malah dobel. Atas nama kiai dhewe wajib hormat. Atas nama bapak dhewe kudu hormat. Daripada menghormati kiai, ya menghormati kiai bapak am dhewe. Terus mikir deh. Lah yo tak cucuk kok kiai bapak ora. Mulai belum itu meneh. Paham kula kalian. Dan ikhtiar wonten cerita. Ono wali kelas ibadah ngetok, itu disejajarno mbek wali sing turu ning kamar. Ternyata turu ning kamar bentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Sampai saya tak gede. Umpama gendho-gendho sing biasane ning klub, sing biasane ning prostitusi, iku turu rong dino semua tutup bangkrut. Artinya apa turu bener-bener membunuh betul ning gone kemungkaran. Nah pelanggane ora ono. Orang tak soleh ibadah ngetok. Mulane kita ada di kiai, cara tolong golek tobat aja langsung kon salat urutane iku mimbabi tarkise. Paham ya? Orang urutane. Gendho-gendho sing biasa zina, biasa mateni wong, ora tak salat imam tusse. Ora usah nglakoni kemungkaran tak wulan iku wis nggon prostitusi bangkrut. Nah, pelanggane itu turu. Artinya turu gak tuku artinya membunuh sirkulasi keuangan. Mulai turu bagian dari ibadah. Jadi dimaksud Nabi, kaumul alim ya ibadah. Mulai turune wong alim ibadah. Mergo turune wong alim dianggap perlawanan terhadap gejolak nafsu. Jadi dia nak turu dengan ya Allah saya tidur. Dengan ini saya tidak maksiat. Catat dan Allah. Kontai berpengenan ya Allah saya tidur. Dengan ini berarti saya tidak maksiat. Ya, tapi turun dari situ dari ibadah. Mereka kontrak dengan tidur berarti tidak mati. Orang turun dari rukun, orang kontrak Islam. Malah yang tidak nabi nak wong alim turu dengan kontrak itu nak mati mata tadi dan mereka kontrak itu jelas. Paham? Itu jenis yang guru rawat qiyamah wa qu'udan wa 'ala junub. Iklan yang atas itu.
Nah, kula sebagai ulama padha-padha melok jalur wali jalur niku kok gampang. Lan kula tak niati kula kumpul tiyang ngono, kula kumpul tiyang iki beda ngaji ngeten. Liyane niku seneng tenan. Mulane ora ana wong parek pengiran kecuali seneng dhewean. Piye dhewean menjauhkan fitnah. Kumpul wong kadang kasani, kumpul wong ayu mari fitnah. Kumpul wong melepok mari katut melepok. Tapi ra kumpul wong ra ono dakwah. Jadi tak akali kumpul wong beda ngaji niku kula seneng dhewe. Kalau kulon kiai dapat ditemu tamu, ruwet, nama. Mana kulon atau kiai terbuka, dia nak mertamu di kulon tak ngel-ngel. Orang krono apa, ruwet. Kulon wis seneng jalur wali, sing jalur ni wong turu ni. Lah umpama wong dolim, wong fasik kok wis gelem turu, urung salat lah itu luwe ah. Mergo melek bahaya bagi publik. Melek bahaya bagi ketertibanku. Pak, mulai penting ngaji be ulama. Dadi wong turu itu dadi jalur wali. Nek ulama roh carane. Yo nek dadi Imam Ghazali itu ulama besar yang diakui seluruh dunia. Iku nyeritakno niku. Sebetulnya untuk jadi Islam itu mudah. Dimulai dari mimbar takik. Lalu kalau pidato nak yang haji ni kalau haji ni kita ya singkulan haji ya monggo haji. Tapi singkulan haji krono larat itu biasa. Jadi kan rasa Allah ibadah jenengan luwih murah. Zaman tengomah tidak melakukan kriminalitas, tidak pidana, tidak banyak masalah itu baik. Ya, misalnya orang Arab kepengen makan sate, nggak ada utang, tidak ada nyolong, tinggal turu ber, tangi turu wanita itu tutup. Jadi turu penyelamat, apa? Maksudnya daripada melek problem, gue apa nama? Mana mana sahabat tak kau ya Rasulullah kalau niku melarat, apa pulang lakoni nopo? Ya nulung wong, bukan sakit kalau biasa butuh ditulung. Nabi gak kuati jawab keapian apa yang itu lakoni deh. Saking kiri ini, saking siapa Nabi terakhir no. Takut pusar roka anin tak, indah sodakotun minka ala nafsi. Ya wes tak potensi kejahatanmu, watak dasar manusia yang ono jahat. Itu hentikan, takutku, cegah. Indah sodakotun minka ala nafsi. Itu bentuk sedekah terhadap publik. Di wong nak di potensi jahat, misalnya senengnya maling, senengnya usil, senengnya iseng. Itu kesalehannya dan bisa mengekang itu. Nah tentu ngekang paling efektif menapa aja. Tuh nak melek tetap penting pikirannya apa? Tuh apa? Mulane kata riwayat hadis turune wong alim ku ibadah. Maksudnya wong sing ngerti hikmah itu turu nggih napa? Ibadah. Disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Kalau bareng dinceng, ini cerita tentang Indonesia kan. Dinceng kena opo, wong iku turu kok dadi wali. Model niku nak turu ketelan. Turu nak ketelan, boleh ayo ketol. Dene niku mau molat muni Allah. Terus ngamuk sih turu meneh. Melek beda jamaah. Hari itu ketemu kiai yang ketol ibadah diskusi. Jenengan ayat rahmat itu ya berfitnah bercukup. Nah roh kawan nah, akhirnya tak lawan itu apa? Kapok fitnah, ditinggal turu lagi. Wah itu dirayu setan anak turu, tinggal turu lagi rayu. Setan lah gak kuat, nggak jadi orang turu gak kuat. Jadi turu ya termasuk trik-trik perlawanan terhadap apa? Setan. Mengenai Quran kata dengan turu, kami ayat ini mana hukum bila di nomor. Karena termasuk ayat Allah ya turu itu penting apa? Mana mulai tadi sing ra iso jalur liwat kidul wajibat lan jalur takul mung dimulai kalau seneng nopo? Tak dibangun. Lah nek bandingane tahajud ya apa tahajud. Tapi dibandingane kelayapan gak jelas kenapa nopo? Turu. Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika nopo? Ayat roh. Dua dari para pribadi lain kalau dua aktif mati di bawah apa yang mau nakang pulau sebuah ngajak minat dunia dia ilangnya pasal yang tawaran kalau